Azul, ad t-id-nɛiwed. Aṭas isallen i wen-id-ḥawceɣ i wass-akini, tedwilt n wass-akini, akken twulfem, ɣef 9 n yiḍ. 9 n yiḍ, dagi ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D isallen icudden ɣer la JSK. Tadwilt ara d-yilin ɣef 9 n yiḍ, meɛna di tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim, u ad d-tinim d acu i tettwalim di terbiɛt-akini, deg umecwar-is armi d tura, u deg wayen i tt-ittṛajun. Di tura tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun-akini, ad t-id-nbeggen dakini, 0772 13 88 88. Ihi, ilit di ttiɛad ass-akini ɣef 9 n yiḍ, aṭas isallen icudden ɣer la JSK ara d-nawi, wa diɣenni tzemrem ad d-tikim, ya ad tessiwlem di tura, ya ad terjum ar 9 n yiḍ, 9 ar ɣur-neɣ dakini, yezmer lḥal tmura nniḍen mačči même horaire, ad d-tikim, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Yeɛni ma d lebɣi, s ttawil n Viber, axaṭer akken i ɣ-yeshel bac ad ken-id-nesɛeddi. Ihi, ilit di ttiɛad, ar tufat.